Bu videoda bir bozayı 14 tane kurdun devirdiği geyik avına gördüğünüz gibi yaklaşıyor. Tek hamlede avı kurtların elinden çekip alıyor. Kurtlar burada. Kendilerini fazla riske atmıyorlar. Bir tane kurt kaldı, o da şu anda çekildi. Evet, bozayının şurada görüyorsunuz, bozayının karnını doyurmasına izin veriyorlar. Ona biraz zaman şu anda tanıdılar. Kurtlar oradan ayrıldı.